Psalomo ta 23. Yehowae nye kplɔlanye, naneke mehiãm o. Lãnyiƒe damawo wòna metsyɔ akɔ ɖo. Gbɔɖeme ƒe tɔwo nu wòkplɔm yinɛ. Ena nye luʋɔ gbɔ ɖe eme. Ekplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ bali do blukɔ tsiɖitsiɖi me hã, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye. Wò atikplɔ kple wò atizɔti fa akɔ nam. Èɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ŋkume. Èsi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gba go. Ɛ̃, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe me ɖaa.